Toni, kako kaže? Odlično. Odlično? Ja. Letimo? Ja, lepo se peljemo. No, super. Ja. Pa kak pejmo? Naprej, samo naprej, nič nazaj. Zdaj imamo še malo sončka in moramo izkoristiti tole lepo jadro. Ja, takole se pa da živeti, ne. Zdaj je sicer je bilo mrzlo, zdaj, ker se je pa sonce malo pokazalo, je pa precej boljš. Smo le konec koncev šele, kaj je, začetek marca, ne. Tako da se bo kmalu boljš. Tako da za sprehodem ni nič hudega, ne. Se da lepo, ker je v zavetju. Pa tale sonce te pogreje. Toni, medel se tako pelava. Dobri še izvozilo, kaj češ lepzga. Sam veš, kaj pa je, priznam. Okay. Malo je mrzlo, tako da dolgo ne bo. Jaz sem pa splezal na jambar. Sem šel pogledati tale senzor, ki ne dela za vint, ampak je vse v redu, so lepi kontakti, tako da bo zgleda nekje na kablu težava. Jaz sem pa takole gor. Po podatkih naj bi bilo 21 metrov visoko. Tako da še malo preverjam ostale zadeve, če je vse tako, ko mora biti, je. Tako da me vsaj veseli, da je to. Zdaj bom šel pa počas dol. In treba ugotoviti, kje je problem drugje. Se pravi, tukaj gor ga ni. Ker se kontakti se lepo svetijo, malo sem še namazal, povedejal, tako da ni težava tukaj. Super, zaenkrat. Zdaj pa v dolino. Love is a burning thing. A fiery ring. Burn my one desire. I fell into fire. I fell into a burning ring of fire. Went down, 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 and the place went higher. And it burns, the ring of fire. The ring of fire. The taste of love is sweet. When hearts like ours beat. I fell for you like a child. Oh, the power went wild. I fell into a burning ring of fire. Went down, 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 and the place went higher. Burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. I fell into a burning ring of fire. Went down, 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 and the place went higher. It burns, burns, burns. The ring of fire. The ring of fire. It burns, burns, burns. The ring of fire. The ring of fire. Hang loose. Sounds a Sounds a Sounds a The
da se mogu ko nekad vratiti na početak i biti ona isti lahat dječak. Ne bi posirao neki ležeran stil, niti se trudio da uklopim moj svijet u ovaj svijet, moje snove u raspored. Forsirao bi svaki pokušaj da zadrži taj osjećaj, samo za taj osjećaj, samo za taj osjećaj, samo za taj osjećaj, samo za taj osjećaj. Uvećao sam ti bio brda i doline kad sam kleknuo pred tebe na Arizonu, daj pokaži zvijezdu koju da ti skinem. Sa 20 se život činio kao švedski stol, a pred nama je samo da odlučimo kamo, sve će se drugo već nekako naći. Tvoj Superman sa fudbalerko će se već nekako snaći. Dao bi sve te noći da ostane taj čovjek tvojim očima. Dao bi sve te noći da ostane taj čovjek tvojim očima. Malih makijata i velikih Hrvata, večeras me pred gradom čeka ekipa i sutra ćemo zauvijek zalopnit vrata. Ako krenemo tu, pitaš me sigurno, kako bi, reci mi, šta ti je to trebalo? Moram znati da sam probao dati sve te noći da ostane taj čovjek tvojim očima. Zdaj posluš ta besedil, pa me v mislih, da se je sosedal besno. Res, da jaz sem napisal, da pa še čisto poslušal pesem, ki je zdaj. Je bila taška. Nikoli več čisto pesem. Je bila taška. Odhajaš. Se dal, povej mi snaj razlog, da manj bo žal. Odhajaš, odgledalec stran, si uporan, nisi te sorte, da bi se ozrla. Takole, mi imamo eno zimsko jadranje in smo prišli na Golji otok. Včeraj smo bili na sosednjem, kjer je bil ženski zapor, Grngur. Malo smo imeli tam zabave, meso smo pekli, zdaj gremo pa tle lepo malo grejo pogledati po Golem otoku. Jaz se bom povrnil nazaj, jaz sem šel sem takole malo na hitro pogledati, glede na to, da zdaj že neki let tle nisem kaj dosti hodil, včasih pa skoraj vsak vikend. Tole je upravna stavba, drugače. V glavnem imamo se fajn,
Danes ni sonca še, ampak tudi zato, ker je megleno, pa nizka oblačnost. Včeraj je bil en del tudi štartali smo čisto po soncu, jasno. Potem je ratala taka megla, da sem komaj premc na jadrnice videl. Potem se je pa kar naenkrat spet dvignila megla in je bilo sončno po cel dan. Tako da pričakujem, da bo tudi danes kaj podobno. Tole je pa zame ena lepših stavb tukaj na Golem otoku. Kar nekako si predstavljam, da bi imel svoj apartma tukaj le noter s pogledom na morje. Aleksej, kaj ti misliš o vsem tem? Ne vem, šokiran sem. Šokiran si? Nad kom ali nad sabo? Nad sabo. Kakšni občutki Golega otoka in pa Grmurja? Kaj tazga, pa še nisem doživel. Nisi še doživel? Ne, ker si že kdaj tukaj bil? Ne. Da se potem nisi mogel doživeti, ne? To nisem pa mogel doživeti. Ne. A se gledaš, če imaš frizuro v redu? Če sem lep. Ja, malo bo treba popraviti, ali. Jambas, where we are now? I see myself. I actually don't know, but it's probably close to Maybe- Rijeka. Abandoned hotel? It's Haludovo? abandoned hotel with ghosts. Haludovo. Yeah, it's Halloween. When we go out tonight, we have to be careful. We are with Cyclades. Is it nice or 50. You like this place? Odlično, Odlično. odlično, odlično. Super boat. Cyclades 50. Yes. 50.5. El Capitan. Super. Peter. No worries with Peter. You know where you get to. Thank you. Doktor Plut, lahko vprašam, kaj počnete? Hobi. Hobi? Ja. Kakšen hobi? O, nekaj bo. Tole predvidevam, da je tuna noter. To smo Tole bodo kakšne testenine. ujeli. Jaz, no, tole je doktor Plut. On je glavni šef danes tukaj. Samo nekaj mi plin ne gre žgati. Vse gre kar umirjeno. Ja? Glej, ti bom en trik pokazal, da zmanjšaš, pa povečaš, pa lepo čez vse gori. No vidiš, spet nekaj naučil, ne? Kljub težavam z GoPro probo posneta, Janez kuhar, šef je skuhal. Takole se je odločil, da bomo nekaj brez glutena, tole verjetno zame, tole za Natalijo, to za Natalijo. Prvi jedec. Ti pa gledaš, če vse v redu. prvi Če vse. Ajmo, navali narod. Dini v tobak. Pridi. Ja, nič ne, tako se reče. Ugoden veter, pa mirno morje. Ne, se ne zdaj, dober tek. krožnike. Pavle krožni, dini v čike. Ja, nič, te pa nam snemo, kako jemo, ne. Še malo positne. Najel sem potapljača, ki ga je malo preveriti pod jadrnico, v bistvu ga pa spucati kolešček za hitrost. Sicer ga lahko ven potegnil, tle v trupu pa čisto, ampak se je ponudil, da gre v vodo, da gre probati, koliko je hladna, tako da naj mu bo, pa naj gre, ne. Če ga nošča. Tu pa so priprave. Si nervozen, ne, ker greš v tako hladno vodo, ne. Tle kaže, da je 15,2, tako da tu je več kot 15, tako da je v redu. 15-2. Nervozen Šef kuhar, kaj misliš, smo bo uspelo? če bom najdel tale ventilatorček. No, boš. Ali je že Švica zdaj? Skoraj ga ne bi ujel, ki je skočil noter. Top shit. Top? Kaj, tako topla je? Ali kaj top shit? Ja, neč, naj uživa, mi gremo pa naprej na kavico, ja. Mi gremo pa na kavico. Celo top shit je. Top shit je rekel, ja, ko je skočil noter. Enega smo zgubili, neki ful ropotavc spode pod barko. Vse on ne ve, da so valovi. On mora sem spucati, je tako? Se bo. Moš bombo do sabo. Misliš je klenko?
Ne, imam pa doma pripravljeno. Imam pa dve bombici, plinske pa imamo. Zvečer bi bil not To pride pa tlele od zadaj, takole pride. Koliko štuk ste že pogledali? Lej, tlele odmagneš, odpreš vrata, pa greš pa dol, ne? Greš dol, ne? Lej, nazaj prid, nazaj! Lej, evo, vidiš? Zdaj pa nazaj vidiš. Evo. To nisem pogruntal. Ej, tako nekaj dobro 50-ka, nimaš kaj. 50-ka. Mi dva nabijemo isto. Jaz drugače ne pijem. Jaz tudi ne pijem, če mi ne dajo. Sem kanu. Lej, daj doma, lej, pa mi niso verjeli. Danes sonček je vidi. Ja, lej.